Ripvueni mabaya yontsi pia, rione raha. Ridja toba, ohau ripveze tauba, na rarenda, uripve raha. Na kweli rilemeleya, wade waripvesheya, kweli si ridjitumia, sha tso risikiniya. Uripve ya tushikani, hadjidzi mari habili, we Bwana Mungu Jalali, rihumeya ha ukweli. Uritoleye mwendza shanga wa coronavirus, yakaya hule nasi. Eka yinu hadi uripvao sontsi pia rihisi, hindru ntsini risisi. Mungu Mwenyezi, Allah, sontsi ngarimeya ukwezi, ba we ndo mdjizi, Allah. Waangalizi watukufu mdungao ye Ortega Live. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Makati yanu, ngasi pvadzima nanyi, na makati yanu rihundre bahati rilalika harumwa ze studio za Ortega Live, mashababi walaya harumwa omdji wa Uzini, rangu na iho Ndzuwani, mashababi ikao watsauwa usiku wa leo, baanda wadjihundra harumwa lesiwa la Ngazidja, hususwatan hunu mdjini Moroni, wadje wapvire wazuru le daho la Ortega Live. Ortega Live ikao ngwalidjuwao, emana halo, Ortega Live ikao okwarantsi husaidia omdji wa Uzini, na emakati yanu ngami pvadzima na Faidhwan Ridhwan, shababi yalawa harumwa lesiwa la Ndzuwani harumwa omdji wa Uzini. Hali kadhalika ngami pvadzima na Said Abudu, shababi wadjau yalawa harumwa omdji wa Uzini. Watsauwa osiku wa leo ridje rihadisi mbapvi emaesha no mwendo ikao uliyo harumwa omdji wa Uzini. Apvo nge marahaba mendji hukubali mdje mdjibu ye mawajawabu yahe Ortega Live, na harumwa o ubabufu ngamnyi pvadzima ne mwana hanyu, mwanashe wanyu, Adil Said Ali, ngarombo Mungu ripvitse wakati mwema wa hairi. Apvo nge handani, salamu alaikum, mara ya pvili, ngamdjo usiku wa leo mdjihundru harumwa e Ortega Live hunu Moroni, randza kabla ya raha mwedja onisa izo ikao ndo mwazihundra harumwa e Ortega Live, mlaulie owakazi, ili wadjuwe owandru ikao ndo rilo pvadzima nao usiku wa leo. Nganya Said Abdu, ngawe na mrongo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Za handani nde ushukuriya hapvo ikao amba leo ridja ridjihundru harumwa lesiwa la Ngazidja, harimwa omdji wa ezi wa Moroni. Ndopvo kayakana mdine kasidi wasi hudja tarihudje harumwa lidago lahe Ortega Live, wao wananya ikao ambao husaidia na husaidia hulana na harumwa ya masiwa ya Komori, badi harumwa isiwa ya Ndzuwani, harumwa mdji wa Uzini wao, uvira wasaidia zaidi zaidi. Kayakana mdru welo mba ridja ridjihundru harumwa dago rudelini, sivire raona ralaulia mbapvi, ravishiliana zimarahaba zao hulana na zo ikao mba nde wafanya jitihadi zao, washinda warisaidia mbapvi, wao nde imana iliyo mba wasi leo ridja ridjipara ridjihundru kamba ridje hunu, ridje riuone, rilauliane mbapvi na hulagua mbapvi wa Komori waelewe hulana na Ortega Live hazi yao ifanya nasi hulana na zo warifanya imarahaba nkubwa kamba reri leo mba reri waveshelea. Za handani Ortega Live wani wana wa baraka, toujours roho, wana wa rehema, mana wo hariya omdji wa Uzini, wo mdji ikao amba wo una taabu ndrubwa. Mba iyo wandru wendji waidjuwa harumwa Ikomori badi wo wala mbio. Watsahaona itaabu ilo mba nde irihundra harumwa omdji wa Uzini, wapvendze, wadje, warisaidie, upande watru riveshelea marahaba yendji na ushukuriya hulana na msaada wadja risaidia. Wasi handani wo rikamba Uzini, ukamba mndru atihe, mndru ikao amba, tsodjwa rongoa mdzadze ilo mba adje hasi. Faidhwan Ridhwan, urongozi wa kazi, wadjuka ngasi pvadzima nawe. Ewa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Watukufu, riveshe marahaba, ibi kama ya shindi, rida Ndzuwani, tarwasuli Ngazidja. Ridja tarwasuli mkabala mbani wasi karaparo dja rawasuli be ha isibabu ya wananya kamwe nde rakoishi pvadzima nao ha wa Uzini. Hulana na msaada ikamane nde warifanyiwa, nde hazi ya Uzini ya uhusiana na indzia. Zini ndrongoo ikao amba ne wasi rika hamu nazo, amba karako para wantru washinde warisaidia. Be leo, alhamdulillah, rishindi riwana, ripara wananya ikao amba ne watsushinda waritowa harumwa taabu, harumwa singefu ikao amba ne uwo kawakawa wa hudzama, wa huonesedza wanadamu, namna ikao amba ne de wanadamu ikao amba ne de waenshio. Apvo Ortega Live, wani wananya ikao amba ne wami, unona wani, wami faivani, tsifanya utunduzi mwengi, hautsaha nielewe wananya wani, rangu wakati uwo. Mana wami tsakotsaha ike amba ne nimbila, be nakotsaha ike amba nikie na huona, ivo ikao amba ne nishinde nirongoe ndrongoo ikao amba ne tsikia au tsiona. Apvo tsishindi tsifanya utunduzi marahaba nyengi, tarishindi rielewana na mwananya ikao amba ne wami nakompara wami ivo amba ne Abdou Hassan. Abdou Hassan unu mwananya ikao amba ne unu nde ali Farantsa. Arienshi na waye, hahudzisana ya masuala yahusiana na indzia yatru, tahupara wakati unu anu enshi na waye. Ikao amba ne, alhamdulillah, andrenge fete na mtsu mrenge fete, hauka amba ne wasi rienshi kayi hayi namna yo kamwe, haushinde ridungane wami na waye, na wa ikomite ikao amba ne ndo washuhulina na wanazihazi zo, rishinde riendelee mbio indzia yatru zini, taishinde ibarikishe, taupara hau wakati unu. Wami ana unyawo taupara hau wakati unu. Marahaba mendji, mdjumdji harumwa le suala la mwando lahatru, usiku wa leo mdjihundru harumwa ye Ortega Live. Randza ridjuwe zinu wikao ndo za mdjibiani ho mdjo Ortega Live, hau izo mwazihundra harumwa ye Ortega Live. Said Abdou, ngawe na mrongoo. Naam, marahaba mwananya. Kulana na zolo mba lelo radjihundra harumwa ye Ortega Live. Ando djo nizambe sha nde zikao amba Ortega Live, wo wafanya jitihadi warisaidia, wasi kusudi rilawa, na umi Allah mba djande rishinde riwaswili tari virisi bahari zo tawaswili hunu Moroni. Ridja amba ridje rivesheleze marahaba wasi, mba mdjuwa shuzi nuru, ridje rivesheleze marahaba zaidi zaidi, kulana na zo warifanya. Ama zo razihundra kulana na Ortega Live, lo mba wasi ta leo rina furaha na raha na uzo. Lo kamba wasi hari ya unu djuwa tu, wasi upara mba wantru kamba wa mndru asikomba hasikodza hamwade. Au wa mdzadze iri komba sa adzaya ndele tali, nde atru ndzia tamu. Ridjandja iho, randza urinike izo ikao ndo wazihundra ho mdjo haho harumwa Ortega Live. Naam, zo ikao amba razihundra harumwa mdjo hatru harumwa Ortega Live, sha ruhundru nyengi zaidi zaidi. Sha ngapvo msanta ikao amba wo warisaidia, msanta ilo mba ubali. Haka ridjandjia harumwa masuala yao, Ridhwan, Faidhwan, afwan. Randza leo ulahikiwa harumwa Ortega Live. Huzuru le daho, le djumba, namna ikao ndo la kantsi, wono wandru hazi, namna ikao ndo wafanyo hazi. Furaha hindri ikao ndo uloniyo, ho mrengo haho harumwa Ortega Live. Alhamdulillah. Tushukuriya mfalme mana waili atsongata na wasuli wani. Thumma rongo kisha mane hasibabu ya mwananya wali na hale djamani mane Abdou Hassan. Waili akoniba ifurswa tanije tanu wasuli wani niwone na wananya wakamali wali utsimba. Owe marahaba nyengi, tsumbeshelea waye rabuzi, wona wani kamane de mara lahiki hawe mwanani, rashinda rahatsina wanyu, tarashinda rapara. Haundjia harumwa le suala, masuala hatru, ngaridjuwao uka e uzini washashi wa Komori, washindi waelewa komdjo uzini. Randza mribenulie, e uzini kabla ya raha, wandru wedja idjuwa uka Ortega Live hau, ngapvo makungumanyo wasaidiao e uzini. Randza ridjuwe namna e uzini, namna ndo kuisha e uzini, e uzini, ya uyenshidje, harumwa tarehi, harumwa maesha, harumwa mwendo, harumwa maendeleo. Said Abdou ngawe na mrongoo ili uronise namna e uzini yakaya raha wedjabuha. E Ortega Live yandiso rwalia marunda omdji wa uzini. Naam. Marahaba, ulana nazo, kaomba de hali uzini ya kwenshi wakati kaomba raha Ortega Live kawaka, wadja tanabahi waona mavwana nyalio mba wastaili hao lio haru ya masiwa ya Komori hao. Nao, wakati kaomba wadja, zo za korunda zo zika taabu ndziro haku, mana za handani, ikati mba indzia ya Uvira. Ndzia ya Uvira yo masululu, majabali, mba Uvira tu yo ndziro, mwanadamu wa Uvira. Kusenda rongoa tsena ukatsi mba mwanadamu ukatsena mba avinge tsena na mwanadamu unya. Haurongoa tandro ilo pete upara mba, pvwa mndru ande mba asko dza mwade, au pvwa mdzadze alo mba dza sa ande lopitali. Wasi uja, je prépare brancard ya mri. Warenge miri wafungu, warenge dza fanya brancard wamteke, wamtia, waro. Wala usiha. Usiha hoyo ndzia mbovu. Hondara kuzeta huwasuli hoyo udziro swafi. Be apvasa ini, haina mna iliyo mbale bahati, iliyo mbale raipara ulana Ortega Live. Tafsiri ya uka omdji wa Uzini, uka hama kodja kaya harumwa lesiwa la Ndzuwani. Naam, naam. Marhaban. Iyo tafsiri ya uka Nori, mdji wa Shuzi Nori, kaudja kaya harumwa Ndzuwani. Mana, wao pvo besa Nori kauzi, mana problème ndziro swafi de zilio. Amba ta wandru eshinda upara ta mndru mdzisa, hulana na zora hundra swafi tari unamba ripara swafi, tarafara ra unamba rimanu pare fursa ya uka ripvire hunu djeri onane na ufelishiana na upveshela marahaba. Hulana na Ortega Live, wadja watanabahi wono mdji wa Shuzi ni wo wa rehandani, rishukuriya wo ujuluhana pia rahana, ujuluhana pia harumwa Komori bali na harumwa ntsi za mwandzo wo ujuluhana djana ni hono hani. Mana wafanya jitihadi, warenge hulana na kufanya mafoto na zo wavele hantru waono, wasujua mdji wa Shuzi, na wasujua na pvahanu ulio. Be wakati ikao mba Ortega Live kaka apara wa ibahati wa kamba warijua wasi, utahile dza Mkomori mba wami wa Shiuzini, atsotsa mba Uzini mba ode hali. Emba kasi yelo Uzini. Be apvasa ini, hulana bahati mbovu ya unda, ipara mndru mwalidza mba wami wa Shiuzini, wa imwalidza naye atselewa Uzini, awelewe na umdji pvahanu ulio, ha hulana na zi jitihadi za Ortega Live wazifanya. Marhaba. Fundi, kutsina suala wadjondje, kutsina kalima wadjondjeza hama harumwa izo mwananyaho ikao ndo zaonesa pvanu? Mi wafanya résumé tu za kama nile yarongoa. Zile za ukamba ni yo Uzini, yo kamba ni Uzini, yo harumwa wandru wakosoma wasurongoa mane ya harumwa i centre ya Ndzuwani. Walakini, wo mdji kamba ni ka kila shintru sha mwanadamu, malazimu ashurumie au ola mpaka shipvire shitswani. Na kwa kila shintru sha mwanadamu kashahurumia, kashahula, lazimu zipvire shitswani. Wawe trongo nyangu. Wo, urenshi na itrongo iyo, idjata ipara daraja mane, wakati unu wananya wadja waruono, haina mna ika mane de wanadamu rienshu. Mane tsi de namna ika mane de halu mwanadamu wa Shikomori lazimu aenshi, na wa ika mane ha harumwa namna ika mane lazimu asaidiwa ya maesha yahe, ala harumwa udziro, de ndrongo ita upara leo, wasi rikaridja mane, weka vote, rivote, na kasi vote, rivote, taridja mane, djeri fanya dua, mane mfalume adja arangalie pvo, aibo ika mane zitaabu zini, déjà rizienshi na baba kuku watru wapvira ho, tayi ridja ripara inamna ini mane, wasi risitsa ridje rifanye wadja mane runge pvani, mfalume aone mano, lazimu aangalie mwanadamu ika mane atsoshinda ari avance, neka apara namna watsoshinda wariendelee mbie waritole harumwa taabu, ili namna radja tarapara inamna ini ika mane, ihutiha idja ta ihungwa. Mana i distance ya ula Uzini, ta upara wandru wa Salamani, à peu près 3 kilomètres. So yensi ha namna iyo mana, ivuru wakati kama nuka kudja ma ingénieur, ule wadja wapimi distance ya ula Uzini, tawani wakati we ipare yakawa yazia, ika ipara distance ya 2 kilomètres. Yaani udziro ndo hundri sababu ya ujo mana ntrini, ndzia kaisi ndo uyo. Ya hupvira, ipvo ipvinge, upvinge na mwanadamu ujo. Marahaba. Suala la pvili lahangu, tsaha, tsirenge wakati mwindji. Zentsu za mwiso zinu, mndru haono hama Ortega Live ndo waka usababisha leo e sirikali Komori waelewe huka e Uzini wo mdji wa husaidiwa. Riono upande wa heze ndzia, namna ikao pare ifanyiwao ne Ortega Live, ho mbuo ze ndzia, riono wadjau, zindru zindji zirwaliwa omdji wa Uzini, hususwatan heze tabu za uzazi. Omndru uzaya zika tabu, uzonesa pvanu, ukaya waka wandru, waka urwa wa wandru wazade, uzi hata wende mdji na mdji, ili mndru ende azaye. Ama leo, Ortega Live warwalia wadjau ambulance ya usahilisha wazazi wa ho mdji wa Uzini, wazaye ha undro, wetsina hata tabu. Randza ridjuwe. Eba, ezindru zinu ngamfikiri udje, namnadje ndo mdjipangao, mba meze ndrongoo zinu, zike daima, hosoni mwa mdji wa Uzini. Naam, marahaba. Zindrongoo no rube zinu, ngaromba Mungu kemba Mungu ashinda ridjaanlie, za handani rishinde Rizi hafadhwi rangu, ramdjeke mba yani shinde risike meno ili hata zisije zari menyeshea. Yo jitihadi ritsoifanya swafi, na ritsomia na wamba ardjani, shinde rifanye jitihadi swafi. Mana hazi tambu ra corona, kaisina mdru ne kasi kwa suku usikane miheno mdjosho zini rifanye jitihadi, hata ya ambulance ini wandru wajo wa ihafadhwi, hata ikemba shinde risa ichemba. Mana leo, neka mdru aitria mdzadze ako mti hata mpaka shuka awaswili Domoni, au Nganzale, ivo para bahati, para gari lumbi ngini wandru wale lopitali, harumwa lopitali ya Domoni. Au ha bahati, para mpaka mapara ndru wakora wao hata mpaka nge harumwa lopitali ya Domoni. Mana iyo ni lopitali ilio karibu nasi, harumwa usine. Mana haru wasira haru la harumwa irégion ya Domoni, harumwa ikomini ya Nganzale. Halafu, hulana na indrongoo na warilo na tamaa ngema, na hulana na zilo mbareru zo nao, na utogalea kwa fanya jitihadi darisaidia. Hulana ya ambulance msona mba vraiment ina rifanya ndrongoo ngema swafi mana, na ikari nuro wa mdru wo tarishuka dari ya pvani lo mbado utogalea kuwafanya zihazi zao, harumwa nipare tara parisa, ambulance itsoja imrenge vavo, tawaswili lopitali, kamba ahafadhwi haraka wa mdhuru ndrongoo itsoka wezi. Na hulana wakati wa vira, ariko jua riti hamdu mba hamu ade mba sumbinga ashuke lopitali. Be rikona taripara ndzia, ripara mba mwadole, neke Allah apvendze amrenge mdru mwawahe. Be na hazi tambu za ripara ndziani tawashuka tahudari ya hodi ya koja sibabu topare mba mdru ule ya angamia. Na wo wakawa mbinga upara mba atrende wawade, watrende ha ma handicapés, mba wa hainzi ya mbovu. Be apvasa ini rina tamaa ngema mba hazi jitihadi za utogalea kwa zifanya. Hata pvani rina na tamaa mba tserisaidia na ngema tsena rahana razo, hata kemba rishinde mba mwada hirongwa dagona sitowa garini ande lopitali. Fundi kutsina mba vyongeza harumwa ya, renda harumwa swala sa tsena? Naam. Ewa, hulana na li gari yo marahaba nyingi mana, wata sukula ka ungeshedzea information wa umani wa mtru mama tu wa huku, e premier ministre huku, adzaya ndziani, kashinda waswili wani kwa mane, akotsa waswili shitswa be, fanyima fanya kangu halo, siku ile labda tshindi tumeshedzea na information tashindi ayiyaledza. Mauri wasikuna mfanyia tsena video ya mtru mduhazi mane waye akana tension, ramtia rangu mdjini ta mpaka mtsini mwa ndzia na ihazi wandifanya. Bon, zo pia marahaba mana, ivo imashini yaja, ije ifitia fitia zingama vani kama nende wakokiri, après ligari ndo rakani opara wakati wa, lipuse lija karibu, shinde muhafadhi mnyaunu, tashina waswili harumwa izi daftari. Kabla ya rare jaba mpango hatru unu, hadzitso la kitangazaji. Rendo angalia, omdji wa Uzini, nyika mlawa ulahiki, madhwamana wa sirikali, hususwatan muhafidhu hele siwa la Ndzuani, yani Shamsidine, dhwamana, mudiru jimla wa ONICOR, madhwamana mbali na mbali, kwatsu rantsi uja harumwa omdji wa Uzini. Ama, le toramula hatru hadzitso la kitangazaji, naridjihundra uka haini wakati wadja dhwamana harumwa omdji wa Uzini, omdji wa Uzini, hawe mashababi ya Uzini, hawe madhwamana ya omdji wa Uzini, kwadja paro tekeleza aswilan le kalima la Ortega Live, likao mengoni no wandru ikao, hau rambe uka mengoni ne masampanga, wakausababisha leo ye Ortega Live, warwaliye no wamada zinu. Hautsaha ni mke mbenufu. Haini wakati wadja dhwamana harumwa omdji wa Uzini. Nyi madhwamana, mashababi, wandru wa omdji wa Uzini, kamdja paro dhukuru aswilan ye Ortega Live, ikao leo ndo wandru wamrwaliyaoni, e mipango ne manufaa ya omdji wa Uzini. Zabari hindri, mwatsu paro dhukuru ye Ortega Live, hosoni mwa e madhwamana wahe ntsi hatru. Naam, marahaba. Sa suala muhimu kabisa. Yo mengoni mwa ndrongoo ikao amba lazimwani wandru wandre na huzijua amba maana intrini ikao amba wenda dhwamana sirikali, wandru kana humweledza hulana na zo ikao amba nde Ortega Live ikao amba ndo wazifanya waeledza. Au waeledze sababu swafi ta ilo mba wako shinda wajule wao ta waje hunu. Nunguza ndrongoo idjo kiri mba wao waje hasibabu ya ukamba Ortega Live wanyesedza zi ndrongoo zini azitia tangaza wandru waona, ora na zo wasaidiao. Wono mba vraiment ini ndrongoo ndjema nde ilo mba tsende djamba kwa wananya, ilo mba no kawasina zi pouvoir za ukamba wao sirikali, kasina zinguvu zahe sirikali, nao washindwa wafanye jitihadi, wafanye ndrongoo inu. Halafu, wami wanifikiri ukaya amba sha, yo waono ukaya amba iyo ndrongoo za ukamba, Zo rehema na ndrongoo izo mba zo watriya umwa imani pvavi hapvo wona zindrongoo zo. Ortega Live wafanya jitihadi zatsifanya, nde wadja hata wakusudi wadja wawona mdji washu uzini, waone na wao uzini, waone na zo zafanyishidzi. Ama upande wa hatru kweka amba wantru wa ndrongoo ha nori mdje, mba yaani mdji hari ulio, ha nori ulio, ra wantru wa safari ni ha nguvu. Ntsodjuwa ndrongoo iyo mana ha ufahari, ntsodjuwa ndrongoo. Ha safari ni ha nguvu. Halafu, wanu kawashinda watanabahi waona swafi mbali. Pvani ile kaibidi wantru wa ndrongoo ulana na zo ikao mbale, Ortega Live wa zinu usoni wa ye sirikali. Be wantru waona mba labda, wahenda wapara ye sirikali wayeledza na hu fwaria wanyesedza labda mba wa umwa rehema na imani mba la rahma utsoona wangiye haya dja wafanye jitihadi wafanye zo nani itsoka undru bwa furaha na rayo Ortega Live waifanya. Ama tsuyelo amba wami makuswada wawadja ha uswa kamba Ortega Live hapvo ilo mba hazo afanya waonao ndo walo mba waona zijitihadi zo, ndo waona mba lazima wanu wadje wange, hauka mba labda wasuwa utserenga fufu wadja, wakarisi udjuwa zo, wafikiri wataika mba ndo wadja. Tafsiri ya uka, hukanyika mvumbo wa Ortega Live, inu tsi makuswada ya uka ngamwandzo izo yafanya uzitsidjulwa, sha hama ze ndrongoo zinu, kamtsushinda, kamdja pvembe ya uka leo nge bidi wandru waelewe, uka e Ortega Live, mengoni mwa wandru warole ze ndrongoo zinu. Nde namna iyo? Ndjelewa. Uka leo kika mvumbo ya Ortega Live. Wonesa pvo uka hama ze ndrongoo zinu, inu tsi makuswada, inu tsi hupvendza, sha inu huka kika mvumbo ya Ortega Live, inu namna ikao kamtsuyelewa, hau kamdjaka uyelewa, hau kamdjaka hurambua, uka nge bidi haina wakati mwarwaliwa, mwadjiliwa ni madhwamana, monise uka Ortega Live mengoni mwa wandru wamsaidiani, hau mengoni mwa wandru watrendea ze ndrongoo zinu. Inde mana natrenda nazirongoa pvanu, mba hapvo ikao mba hulana na mwisho wa hatru, yaani karisi ustaarabu mlipo swafi karisi na uraha haku haku. Yo nde mana ikao mba wantru kwako. Be pvanu nyangu lo rudjuwa mba lazima nike mba haina mndru sirikali yadja, lazima wantru watrende wa kidzembeli wanyesedze ulana zo ilo mba nde Ortega Live wazifanya, na zijitihadi zao. Mba Ortega Live ndakodja sababu, ta mdji washu uzini udjulwana na pvanu ule. Ntsodjuwa risirongoa zo haina mndru. Marahaba mendji watukufu ikao ndo mridungao, wanganyi pvadzima na Adil Said Ali, Faidhwani Ridhwan, raha redja timizi, na kalima la mwiso la hatru, ndo uka ye Ortega Live, ze ntsu za mwiso zinu, hau ngasina muda pvanu, conteneur ya rwawa, ya rwala zana, yadjiliya harumwa lesiwa la Ndzuwani. Ezindru izo zitolwa kabisa, ama pvwakaya maguni 50 ya ntsohole, yakaya rwaliwa lesiwa, o mdji wa Uzini. Ezilio ndziro ndo uka maguni 50 ya ntsohole yao, hata mpaka ndapvaha, kayadjatolwa, mndru kadjaona dhwamana waho mdji wa Uzini yafanya réaction, mndru kadjaona shababi waho mdji wa Uzini yafanya réaction. Leo nganyi pvadzima ne Ortega Live en direct, Wakomori ngwaridungao, eze ndrongoo zinu ngamzamba udje, hele, heze, he ntsohole ikao nde ya iliyo harumwa e poro ya ela douane ya Ndzuwani, yazilwa, yandza inkiwa owa Uzini, ha faida yaho wa Uzini, warwaliwa ne Ortega Live. Ewa, yahusiana na i ntsohole au i conteneur, wami nsidjibu ezo ikao mba nina zenshi nazo, au wakati nakao Ndzuwani. Na tsenshi Ndzuwani, ne wasuku wadja, directeur wa Ornicor, hadja, akodja aone i Uzini, ulana na i conteneur iyo kamani i renshi na uyo hatolwa zundru. Wakati yo hadja, alendzo suala maore iyo kamwe, mane zundru zitolwa, walakini ntsohole kashinda ya para yatolwa. Owo waye akavola ili i question yo waye aidjibu mane atsoregea ho anangane madhwamana, washinde waile shauri waitowe. Be mpara wakati unu, wami tsaparikia mkuma vale ntsohole yo, ifanya jeje, au ifanya jeje. Yahusiana na i mundru ikao mane lazimu aendelee mbio, au wantru ikao mane waendelee mitrongo ya ntsohole, yahusiana na i conteneur, ripanga komite ya mdji. Yaani komite ya mdji iyo, iyo nde yavola zidhwamana zahe i conteneur iyo, wao nde lazimu wakena ufaswaha, washinde waledze zitrongo zapatana na i conteneur iyo, ne ntsohole iyo, ta ishinde zilawe, kwani ya lazima nike mane zihentsiwa au zitolwe. Marahaba mendji, wangalizi ikao ndo mdungao we Ortega Live. Kabla ya raha ridja timiza mpango hatru unu, Said Abudu, ngawe na dakika ntsashi, wonise, ika itsoka ngawe na ndrongoo wazidi waza, wandza uzonese pvanu, Ama le suala ikao lidjodunga ne ngodjo kawamba, hautimizi, randza rionise, ngodjitamkoje, heze ndrongoo ikao ye Ortega Live warwalia, ngodjitamkoje, wasiwa hindri wadjotowa, leo wahundre bahati, ulo pvadzima ne Ortega Live, ha ndzia za en direct. Wasiwa hindri wadjotowa, wa Komori, wa Uzini, wa Ndzuwani, ho jimlifu hao. Naam, marhaban. Za handani, nde uveshelea marahaba na humshukuriya mfalume hapvo ikao mba aja tarifa daraja tsa inu, ilio mba rija taripara wananya warisaidia hulana na ntrongo lubovu rubezini lo mba sirtoimsha na asilimia Mungu atsorisaidia na zaidi zaidi raha na razi. Ama wasiya natsotowa, nde haurongoa hauka amba ne, ama wa Komori, wontsi pia rielewe mba Ortega Live wana heri ne Komori, wapvendza i Komori, na wasi lazima rifanye jitihadi rike nao, pvapvo na pvapvo ritsopara zaidi zaidi ya ndrongoo zo kwamba nde ziturabishao wandru harumwa i Komori, au harumwa i miji ya tsanantsa zahe Komori. Ama hususwani wami wasiya ntsotowa wasiya ukamba wasi wa Uzini, ra pvwadzima na ukamba ritsoenshi na huenshi pvwadzima na Ortega Live, ha fikira, ha nguvu, ha mali, hata mpaka ike mba Mwenyezi Mungu aridjaanlie ze ndrongoo zinu zike zishinde rizitekeleze, riwaswili namna ritsahao, rike wajau nde namna miji ya nyao iliyo wajau. Faidhwan, kalima la mwiso laho, wasiwa hindri wadjotolea, leo wahundre bahati ulo ndawe na Ortega Live, ha ndzia za en direct, wa Komori warishiliao, wa Uzini, wasiwa wadjotowa hindri hautimizi ompango wao. Ewa, marahaba nyindji. Ami wasiya ntsotowa ulana na wandru ikao nde rinshi na wo Uzini, ntsorongoa amba ne, rienshi pvwadzima na wani ikao nde rinshi na wo Ortega Live, mani wani wana ikao nde watowa uthibitifu, na namna ikao nde wasi rakoenshi pvahanu pvwadzima, tsasi waja ta waripuse namna ikao nde wasi wasi. Risumshukuriya mfalume mana pvwani rakati nde pvwani rienshi kama wakati unu, ne udziro uribakiya tsena nde wanu wabaki, wapvo risumia mfalume. Na zo ikao nde rimkusudia mfalume, thumma na mtru ikao nde arisaidiao, rishinde zitrongo zinu. Rumie mfalume ashinde ande tariwaswilishitse mauri nde namna arilinga rangu handani, tarishinde riwaswili na indzieni harumwa dago la shuzi. Apvo nge wangalizi watukufu mdungao ye Ortega Live, pvanu ndo rihatimishao mpango wahatru leo, na mpango ikao rika pvadzima na Said Abdou, shababi yalawa harumwa omdji wa Uzini, hali kadhalika, rika pvadzima na Faidhwan Ridhwan. Ngaripvesho marahaba hukubali mdjibu ye masuala ya Ortega Live, na mka pvadzima na Adil Said Ali harumwa ubabifu, harumwa upande wa mapicha, mka pvadzima na Sheihan Ali na Naswifu, pvadzima ne shikao ikao ndo shapangwa ni Ilalidin Bashek. Apvo nge ngaridjo onana harumwa barnamaji zahatru za zindrwadjina, ngari rengo, ngari sabiku rimwambeni ka zidjamaa pia salamu. Asantu.